15, 16na, tu tunga dinga i kimuhkhopna a i thulu ahi, na hun neih khempeuh a hoih lamin zangin cih tawh kituak in ah Lai Siangtho simna nei ning. Efesi a lian 5 a neu 15 pan 16 ah hi in cin. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, tua ahih ciangin tuzan hong kikhawm teng khempeuh le live pana hong en teng khempeuh hoihtakin kingaihsunin gamta ni. Amen. Le ngaihsun ni ei le, ngaihsun ni ei le, nang tusun bang hih na i sep ding hong lamen ing. Nang tusun in ah na lungsim sungah bang lian pen, nang na hun a tamzaw koi lamah beisak? Mi in ah na kamkha a nakzak lona, ahih kei leh mi in na gei-ah om nop a sana. Number 2, a banah pai ni ei. Sorry. Mihaite bangin hi loin mipilte bangin gamta un. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tu hun pen hun hoih lo hi. Tu hun pen hun hoih lo hi. Ko i neu lai ci se leng, nidang lai-in ka sangkah kipat cil 2004, 2005 to 2010 ma khawngin guahzu le guah kithuakin guah nuai-ah kimawlin dam lo om se lo hi. Tu hunin guah kithuak ngam nawn lo hi. Dam lohna om pahpah hi. Hun hoih lo hi. Khang lo ni, Topa'n hong hopih nget ta hen. Hun hoih lo ahi maw, Kawlgamah maw, nai 6 khit ciangin kivak ngam nawn lo hi. Nidangin zan thapai i kigulpil in zong lauh ding om lo hi. Tu nai 6 khit ciangin Tedim ah kivak ngam nawn lo hi. Zingsang nai 6 a khen masiah kivak ngam nawn lo hi. Hun hoih lo hi. Khristian aw, Adventist aw, bang hun a om i hiam? Khatvei kingaihsun ding hanga, i hunte mihaite bang hi lo in ah mipilte bangin a hoih lamin i hun neih khempeuh zang ding hi hang, Topa'n hong hopih nget ta hen. Hun hoih lo ahi. Senpau in gen a kulna hun hoih lo hi cih. Zopau thei ang mede guai. Bama saka lu la ma lu bu no. Tedim saka a long na le re da ciau Tedim saka tong kigen ahi ve. Deihsak lo e gen a kul dia Kawlpau in. Zopau a hun hoih lo hi ci khit nungsang hun hoih lo hi. Gentehna i hun hoih nawn lo hi. A deihna bang i hun hoih nawn lo hi. Topa'n hong hopih nget ta hen. Tua hi manin ah hun hoih lo ahih manin ah i hun neih khempeuh mite hong noptuampih theih dingin le i innkuanpihte hong noptuampih theih dingin i zat hun hi mahmah ta hi. Tua leh na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un cih Lai Siangtho sim khin ta hanga, tuni in ah i Pa i hong itna tawh pan ding hi hang. Sermon limlim pen ka gen ciangin ah, a tawpna ah Pasian itna tawh ka khup zel hi in ah, tuni in ah zong a patna dingin ah hih sermon tawh kipan ding hanga, bangzah in ah ei kimanpha a, Topa in ah bangzah ciangin ah hun manpha hong pia hiam cih tu in ah kikum ding hi hang. Awle, nisim in ah sihna hanmual a zuan mi om den hi. Awle, nisim in ah sihna hanmual a zuan mi om den in ah, leitungah kammal zak thadah huai penpen le a lipkhap huai penpen in ah sita, si cih hi in ah, si a cih nungsang pen ei lah eimah ah pauen nawn lo, ei tawh kihel nawn lo, hopih theih hi nawn lo in, thawhkik ni zingsang dong cikmah a kimu nawn lo ding, ngai mahmah mah ta se le hang in ah kimuhna om nawn lo, i kamphat a mangkhong ah i kimat a leh cih lo. Ni la phuak siamten la phuak zel in ah, banga sihna in hong khen ahih manin, ahi theih a leh zalmang bekin kimu ni, ci ngau leng uh hi. Nisim in ah mi si in, nisim in ah hanmual ah mi lut in, nisim in ah mi hangin ah, misite hangin ah RIP cih laimal nisim kitin den kei hi. Tua thakin phawng nei aw. Nisim in ah mi sihna hanmual lut den kei in ah, tua ciangin ah tukum ciangciang, tukum ciangciang ah pen, okay. Ka zat ngei lo i ciang a, 2023 sung, January panin February kha ciang dong pen, mi bangzah ciang si ta hiam cih leh, ni khat in ah mi 113,240 si hi. Ni khat in ah tukum January le February kha sung a tuatna uh ah ni khat in ah leitung bup ah mi 113,344 a si den kei a, a kituat hi. Tawm nawn lo maw? Zia bang lai hiam cih laitak ah, nai khat in ah mi 6,930 a si den kei hi a. Nai khat in ah mi 6,930 a si den kei hi in ah. Bang lai hi tak ah, minute khat in ah mi 116 si den kei hi. Mi 116 si den kei. Tua ciangin ah siakkeng khat in ah mi khat val deuh ci ni maw. Amah a statistic a kilaitak ciangin ah mi khat sang a tamzaw siakkeng khat in ah si uh hi. Mi si om den, mi si om den. Tek, tek a cih kikal ah mi si om den. Tua ciangin ah en le lo ni takah Kawlgam ah hi na, hih ei gam maw. Hih ei Kawlgam, hih gam neu mahmah ah, hih ei Kawlgam kiukeu ah pen bang hiam cih leh ni khat sungin ah mi 1316 si den kei hi. I gen nop bang cih leh zan nitak nai 12 panin ah tua nai 12 kik dong kikal sungin ah mi 1316 kim a na si dan ahi ve. Ni khat sung. Tua ciangin ah nai khat sungin ah hih ei Kawlgam sungah nai khat sungin ah mi 55 Kawlgam ah si den kei hi. Tuat hi, tuat hi. Tua ciangin ah i omna Malaysia en le lo pak le hangin ah Malaysia ah bang om hiam cih leh, aw, ka laimal hi tuak din lo kai ve maw. I nai khat sungin ah mi 515 si den kei hi. Hih Malaysia ah, Malaysia mi nai khat in ah 518 si den kei in ah. Tua ciang, sorry. Tua ciangin ah ni khat in ah 518 si den kei in ah, nai khat in ah mi 22 si den kei hi. A ban ni le aw, tua ciangin ah tua teng khempeuh i zotna pen koi tak hiam cih leh han a zot uh hi a, lei ah kituh in thawhkik ni zingsang ciangin ah thukhenna a tuak ding a hong thawhkik dong uh tua han ah amau a kizalh hi. Tua mah kawmkal ah tuni in ah nang le kei kicing peuhmah khang Topan i nuntakna hong kepsak lai in ah tuzan in ah hih biakinn sungah hong sawl lai mawk hi. Topan hun hoih hong pia lai. Tuni in maw, mi a tul lom tampi tak si in ah, tua pen bang hang? Pasian a dingah i kisap luat man maw leh bang hi ding? Pasian in ah, Pasian na i sep a laklawh luat man maw leh, Pasian lamah i tavuante gol lai lua ahih kei a leh bangci, thu um lua i hih man maw leh, piangthak lua i hih man maw leh, bang hi leuleu ding? Jesu i it luat man maw leh, hih teng khempeuh kidong dih ni leh, tuni mahmah in ah hih Malaysia leitangah mi a zalomin si in, i Kawlgam leitangah mi a zalomin si in ah, leitungin tuah lengah a teng lomin mi si ziahziah a, tuate lakah kihel kha lo a, hih lai munah Topa maipha zong dinga i kihel theih lai pen ei hoih le kicin man hi lo a, Topa in ah hun hong pia lai ahih manin hanmual tawh a kigamla lai hi hang a, hih hun tomno cik i neih laitakin ah bangci, Isaiah gen bangin ah i ngawng thaguite sik thagui bangsak lo ding hang a, Topan ka ta aw hong cih ciangin ah olno takin, nem takin, aw nem tak tawh hong sapna pen dawng ding hi hang. Topan hong hopih nget ta hen. I hun hoih nawn lo hi. Pa i hong itna hang bek mah a, eite thungen zo den zong hi khang, kicinna nei peuhmah lopi a i nuntakna tuni ciang nang hong kepsak tantan lai pen ei lam pana i hoihna hi masa lo zaw in ah, ama hong itna na lian zaw ahih manin ah tuni in ah hun hong pia lai a, hih biakinn sungah hong sawl pen nang deihtelna sak aw, Kha Siangtho in hong paipih a, Kha Siangtho in hong nusia nai lo ahih manin Kha Siangtho in mi lungsim a heina tungtawn a hih mun hong paipih hi a, a khiatna bang hiam cih leh Kha Siangtho in nang hong taisan nai lo ahih manin lamman hong tawnsak hi a, tuzan in ah Kha Siangtho i sawl bangbangin om ding hang a, i nuntakna amah pia in ah i hun neih sunsun a hoih lamin zang ding hi hang. I biak Pasian min thang ta hen. Hun hoih nawn lo hi. Hun hoih nawn lo hi. Jesu in ah hong it man bek a hih mun a tung hi hang. Testimony gen ni ci tek leng e, aw tua lai ka sih dektak dan a ci hon khat om ding hi ve. Ka gilna mahmah in ah sih ding zah, si ngam zah in ah ka gilna hi a ci zong om ding hi ve. Kei mahmah zong e, accident hon khat mah, mawtaw na leng kibung lua mai ci ni. Hon khat mah cycle tawh bang kibung in lam 10 khawng bang tolh phei e, kawng guh teng vel bak lilia hi ziau lele. Tua teng thu tuam hi hen la maw, ka gen nop pen ah bang om hiam cih leh maw, Topa in ah a kicing lo gaigaite mah hehpihna hong pia tantan lai ahih manin ah, tuzan in ah Kha Siangtho khasiasak i cih pen bang hiam cih leh a kikhel nuam lo hi a, tuzan in ah Kha Siangtho khasiasak lo in ah hong itna nau bangin sang ding hi hang. Lai in a ci ve, Jesu in hong it, bang a le, Jesu in hong it, man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, sa ni, kei hong it hi. Jesu'n hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Le, ngaihsun aw le. Tulaitak Topa hong pai hen la, nang amah a lama na kipumpiak dan kiteh ding hi leh, it tak i hi tam cih khat dong ni aw. Tua pi mah in ah, kei nangawn hong it lai hi. Halleluiah. Tua vei lai na sak. Jesu'n hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi. Kei hong it hi. Jesu'n hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Ei lel tak hong it hi. Mali, kumpi nasemte kiang va pai aw, hei, hong ci lel ding uh hi. Nawngkai hong sak mahmahte hi hang. Ahi hangin tuate leltak Jesu in hong it lai hi. Hih sim ni aw. Isaiah lian 49 a neu 15-na ah bang om hiam cih leh, ahi hangin Topa in ama sung panin a suak, Topa in ama sung panin a suak a tapa hehpih lo ding zahin nupi khat in ama nawi a teep naungek mangngilh thei ding ahi hiam? Hihte nangawn in mangngilh kha thei ding a, ahi zongin keimah in kong mangngilh kei ding hi ci. Nupite in thei ni ei leh, nupite in ah a tate uh a itna zah sangah a lianzaw in ah Jesu in hong it hi. Halleluiah. Nupite a nau a it dan thei ding hi hang. Naupang khat liam le nasa in a kapin tua pen a nu in kahpih ka muh tam mahmah ta hi. Nasa in a hehpihhuai sa uh hi. Ahi hang i gen a bang hiam cih leh maw, Isaiah kammal ah, Isaiah sungah Topa i kammal, nupite in a naute uh it mahmah mah ta se leh mangngilh thei uh hi. Ahi hangin ken ka hih leh cikmah hunin ka tate kong mangngilh kei ding hi cih mah in ah, hih Malaysia leitangah Zomite Topan hong nusia lo ding a, hong itna hong lak tawntung ahih manin ah, tuzanin tua hong itna sang kik o. Banga nong paipih na buaina, banga a hoih lo nong paipih, hong itna sang kik o. Bang hang hiam cih leh aman hong nusia lo ding a, ahi hangin ah hih hong nutsiat lo, hong it tawntungna thusim lo a, thudon lo a na om om ah leh tua pen Kha Siangtho khasiasak hi a, aman a sawt lo in ah hong nutsiat kik, hun hong tung ding hi. Tua khatvei ngaihsun ni leh, mi khempeuhte tuni-in ah mawhna tawh i kidim a, hih mawhna in ah Topa tawh i kizop nang hong dal pen hih mawhna hi ziau hi. Mawhna in ah Topa tawh i kizopna ding kikal ah hong dal pen mawhna bek ahi ve. Tua mawhna pi tawh lah Topa mai-ah va pai leng ama san theih kihi lo. Ngaihsun aw, tuzan in hong gen ning ei, live pan hong enten zong gen vo. Zomite i Pasian thu lak dan baih lua ta hi, thutak gen ning hi tuzan in ah. Online panin ah a view bangzah om tam thei khangin hong gen pak dih ning in ah, tu sung teng ka ngaih sutsut, na ka sak mahmah Zomi sunga thupiang bang om hiam cih leh, thugen siamte i thugen tomtilte la tankhiat a online ah kipost kik pen thang mahmah ahi ve. Tua pen ngai leng hoih tak ei, ahi tak mai ci om lo, hatahna bekbek hong lakhia uh e. Mede, na muhna tua nuih ziahziah nang bek hong lakhia uh e. Aw, i Pasian thute aw, cil nawn kei te ei. I khangnoten Pasian thu lunggulh nawn kei te ei maw. Tua siate thugenna a hoih om lo ding e. A hoih om lo ding e. Tuate hi lo in ah nuih nang, ha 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 cih nang vive hong lakhia uh in ah, aw, i Pasian thu aw ei, peng tak ta ei maw. Mawhna pana kikhelnate khawng, kisikkiknate khawng om nawn mahmah lo, bil thah thoihna, entertainment lam bekbek ah kipai ta ei maw cih pen ngaihsun in ah, ahi hanga kei lel tak i ngaihsut le kei lel tak i gen pen vutlak veih pek bang lele kuamah bil tung lo. Tui sung kampau mang kibang lele, ahi hangin ah hih ka veina pen ni khat ni ciangin Topan hong thupimpih a le, hih teng khempeuh Topan hong lakkhiatsak ding a, thuman ah i lut ding lamen hi. Aw le, ei vekpi in ah a mawh vive hi hang a, hih i mawhna in ah Topa tawh hong kigamlasak hi. Topa kiangah i zot nop mahmah hangin ah, i mawhna in ah Topa tawh i kikal ah hong dal den kei hi. Tua mawhna lian pen kuamah kibang lo ding hi. I kicin lohna kibang lo ding hi. Ahi hangin tua lian mah in ah Topa tawh i kizopna pen hong dal hi. Tuzah in ah mimawh a hi keng a ci khat zong om lo ding hi hang. Bang hiam cih leh maw, Rom ah maw, Rom sungah bang ci, ka hoihna penpen uh zong puansia ka bang lel uh hi ci hi. A hoih penpen a i ngaihsutte zong tua bang ciang ahi a leh tuzan in ah mawhna kikhel ding a nei lo i om kei ding hi. Sorry. Mah Luka lian, Late 51:5na ah, a khialsa mah in kei ka suak a, ka nu in a gil sungah hong pai tunga kipanin a mawhsa ka hi hi ci hi. Tua hi tak ciangah i nu gil sungah a mawh khinsa a piangkhia i hih manin ah kei mawhna nei keng, kicinna nei keng a ci thei khat zong i om kei hi. Eima tawng a maw bang hiam maw khat tek suanta dan le i selsim khinkhian om ahi maw? I nu gil sung pek panin ah mawhsa a om hi hang. Khat in ah bang gen hiam cih leh, Mungsan, oi, ka neu tung pek panin ah Seventh Adventist ah ka khangkhia a, ka hih theih zahtakin ah Sabbath ni ah ka kikhawm a, mi zi tawh ka mawh kei hi, van lah ka gu ngei kei a, ka nu le ka pa thu lah ka man loh luatna lah om khol kei e. Mungsan, kei a dingin ka kikhel lai ding bang om nawn. Zu da, tua sada khai nite bang ka kam sungah lut ngei kei ci. Ahi mah hi. Ahi hangin tua pa nuntakna maw, ka et et ciangin maw, a kisapna a man zong kitel lo ding pen ken zong telpih hing. Bang hiam cih leh maw, a kampau maw khal lo mai. Zak nop vet lo a kampaute. Gentehna amau biakinn bang thugen dinga pai leng, hong nopsiat dan lulu la hong zahpih khat na telsiam na uak khiukheu pen e. Tua pen e, nei ahi maw tua pa in. I gen nop bang tu zan in ah maw, Jesu tawh hong kigamlasak eimah ah om hi. Bang om na hiam cih leh maw, pawlpi ah a kizang mahmah khat, a kampau zong nem mahmah, mi in ah tua pa a gen nak leh mi gimawk ei, hampha mawk ei, hih ci et ziau leng amah ah hazat huatna, elna, enna om ngiat kei leh a kilawm pen khat, vom khat nei. Bang vom hiam cih leh maw, Kawl pai ding maw, Champhai Aizawl pai ding maw, na vaikhak leng maw, nek sawm tentan, a man ten tentan hi ei guai. Le, nang le na kingaihsun le tuni in ah, bang a tuni in ah, mawhna i neih khat teltel om ding hi. Keimah zong hon khat om hi. I gen nop bang hiam cih leh maw, tua in a kitelsak mahmah pen i nu sung panin ah mi mawhsa a piang hi hang a, mawhna nei keng, siangtho ing cih lian pen mawhna lianpi hi a, tua pen Pharisai lungsim hi. Tua ciang hong gen lai ning ei maw, hih danin. Hih bangin hong gen lai ning aw. Tua ahi a leh bang thu piang ding? I hih theih bangbangin Topa i mawhnapi mah tawh zuanto, zuanto zel ding hang a, kicing ta ei, Mungsan bel khialhna nei nawn kei ei, siangtho ei cih ciang dong bel haksa inteh, ahi hangin a tawpkhakna van i lut theihna dingin ah thukham zui zo hi lo maw hih pa, a Lai Siangtho sitset hi lo zaw in ah ka hanciamna tungtawnin Topa hong hehpihna hanga van a lut ding hi. Halleluiah. Hehpihna hi poimawh masa pen. A hang tua hong hehpih theih dingin ah ken ka sep kul hi. Topa na hopih nge ta hen. Tua kisam ei guai. Tua ciangin a bang hiam cih leh tua i mawhna pen maw, ngaihsun ni aw. Mawh ding pen e sinsak kul lo hi hang ei. Kithei ziau lel vaw guai. Kisiam ziau lel e. I pianpih hi ziau lel e maw. A hoih lam kihilh leng la, a hoih lam a ki-awn da, a da vai ve de guai. Nu le pate, naupang keukeu a nei laite, zu dawn khawng maw gen sep peuhmah kei vong maw. Ka sang, kei sang, ka guide kham le ka zat cil lai a, nupi pawlkhat hong kokote, a tate tun ka laisai lawi tawh kibang. I gen nop bang, i kokote tung kitu hi. Ngaihsun, i kokote ei tung tu hi. Ngaihsun ni, i gen nop em cih leh maw, mawhna pen sinse kul lo in ah, siamsa in ah, automatic in ah om ziau hi. Kawmte status khat post in ah a lawm ngaihnu ngai lua hi ding hi ve. When you look at me, ci, I automatically look at you, ci se. Automatically look at you. Lem zen. Okay, a hoih lo pen sin kul ngiat lo in ah, gentehna naupang khawng zong e. A gei ah khat in panty maw bang maw khat tawi leh kisut lian e. Kisut leh maw, en gige lo cin e naupang maw, a mit uh kisawksak hi lai ei. Kua hilh, a nunten tan pia lo. I gen nop bang, i neu tawng pek panin ah, neu keukeu lam, i sisan ah mawhna mah tawh a kipiang hi manin ah, i sungsim ah mawhna lianpi tawh a khangkhiate hi hang. A khangkhiate hi hang. Khat pen suchin pia in, khat pen, sorry, JCB lim khawng pia leng, tua hong kituh uh in ah hazatna hong om pah hi. Hih hong behlap pak leng, ko i neu lai, neu lai hong ci zel sin, a neu ngei ka hih tak ciang a, kizahpih lo ding e, ka neu lai ka cih ciang a e. Neu ngei veng, tun hih tan pha hi veng, nidang hih tan pha hi veng, tua ciang neu ngei e. Pawlkhatte naupang no kici thei e. In Zomite pen i lungsim hoih het lo. A nute in ah inn tuan vo ci, a tuanten inn tuan ding a hong sawl ci. A tate in ah inn tuan nung ci leh, a nute in inn tuan nuam ci leuleu e, tua leh bang ci ding, inn tuan cih ciang tawh man ding ahi leh kilawm e. Ahih kei leh a vengten inn tuan vo ci ahi leh kilawm. Ai, a tua a sawlten sawl e lah, hong sawl ci. A utten gen lah, ut ci leh tak ci a, ei Zomite bel maw guai. Khat om lai, en mi in ah an ne e, thalh. It lo, it lo ci bang, i lungsim siat luat man ei maw. Thalh in ah, inntekten a it uh hi in teh cih lungsim nei hi in teh. Ai na, telsiamna tua thu thu kei maw. Gentehna in ah, Sia Mung Bawi in ah, kei an hong nei ve, thalh ai ve. Sia Mung Bawi in ah, a lungsim sungah, Mung San in ah, an hong piak hangin ah, it hi in teh cih lungsim nei hi in teh. Hi in teh cih lungsim nei hi in teh. Ya, it lo, it lo, it lo. Pawlkhat, it mahmah keng. I lungsim siat luat man ei maw tua khawng. Bang om lai, sum unau sum pa ta om lo i cihte khawng e. Mi a, i unau sungah a hauten, a sanggam a zawngte, a huh nop loh man a tua paunak a piang ziau ai ve. Mangte na nei khol lo hi e. Sum unau sum pa ta om lo, there is no money, brother and sister, ci om lo hi e. Kawlpau in bang, သူငယ်ချင်းချင်း ပိုက်ဆံမရှိဘူး. Bang om lai. Uli, uli, uci, akuku, ပိုက်ဆံမရှိဘူး. Gen ziau ni mete, tua ni kithei ziau le mete. Kithei ziau le mete, ei mah pan in ah. Tua dan in ah i lungsimte khempeuh ei mah lam pan a siatna vive tawh om in ah. Hih siatna teng khempeuh Topa tawh i kizopna ding hong tatsak in ah. A kizom thei lo in hong koih in ah, eimah a kizom tawh i kibat sam hangin ah, amah tawh kizopna taktak om loin, a tawpna mawhna lian semsem bawlna ah hong lutin, mawhna a lian mahmah, a lian vet lo ah a kidawk pen bang om hiam cih leh, Lai Siangtho sim nawn lo a, thu special taka thungetna nei nawn lo a, a om mimiai pen mawhna lian mahmah hi. Topa'n hong hopih nget ta hen. Hih pen maw, hih bangin om ziau leng e, om thei hi e. Lai Siangtho sim kei phot o, kisim nawn lo suak. Thu ngen kei phot o, kingen nawn lo suak hi e. Hih maw hong gen ning, tua banga na om ciang, nang zong na dangkeu mete, i kha tha dangkeu mete. I kha in a tawpna tui duhin, thu ngen zel leng hoih mah ding hi ven, kici samin, kingen zo mahmah loin, Lai Siangtho sim zel leng hoih mah ding hi ven, kici samin, kisim zo mahmah loin, bangci ei ta Paul i kammal, i lungsim a ut hangin ah i taksa tha nem ngaungau hi. Hih in khangno tampi tak tu laitak tuamcip in ah, entertainment lamah hong paisak in ah, Topa thu ah om nawn lo hi. Tuin a khat vei ngaihsun ni ei leh aw, eimah le eimah in hoih zo nawn lo. Pawlkhatte guithei khamthei ahi in teh, eimah le eimah hoih zawhna om nawn mahmah lo. Nupi khat in bang hong gen, Kawlgam lamah khamtung khatah revival ka neihna khat vuah, Mung San aw, nong pai uh bel lungdam tak hi ngei maw? Bang hangin maw? Ken maw Lai Siangtho zong sim nawn loin maw, video bekbek a en hi ta mai. Hih ka video bek en en a Lai Siangtho ka sim nawn loh pen mawhna hi cih ken zong tel lua ing. Ahi hangin khia thei lo. Lawmte kiangah video la zel in ah, ka lup ding ciangah en in ah, zan sawtpipi bang en zel in. Hih tawh ka tate zong Lai Siangtho lam a kaih nawn loin a buai hi mai hi veng. Nong pai uhna hangin hih teng khempeuh ka zo hi hong ci e. Ok, hoih ei tua hi a le ci. Tu-in ah ka gen om hiam cih leh maw, eimah in ah kipaikhia zo lo. Eimah a la mawh i hih lam kithei, eimah tha tawh lah khel zo nawn lo. I maw, hih dan e, pawlkhatte na e, kei le kei ka ut hun ciang kei te nan, lawmte kampau ka zak ngei zong e, zu dawn khawm tek ka hi ve buam to ciang, zu dawn ka ut hun in a khel thei ing. Na, pawlkhatte na zatep ZZF zong ka uh thunun na khel, na khel theih loh luat uh. Tu dong a khel tep ve bua, a zang ve tu dong mah. A tawp a sih dong mah hong zang uh e. Khel zo lo ciang bang om lai hiam cih leh maw, sum ah buaina ah e. Biakinn ah kikhawm tu letlat dep i lungsim ah Sodom. Biakinn sungah la Zion, a pualam ah la Lion. Mansi e le, mansa lo ing, a nuiten zong mansa uh teh. Le gen kik ni le aw, tua teng khempeuh ei mah om, zekhe dahna e. Kikhel ning ci zel, kikhel thei mahmah lo in ah, i hih loh zia, sorry, a man loh zia, i kicin loh zia lah theih loh. Ka tanu ka tapa zan simin Lai Siangtho ka hilh den ding hi, ka simpih den ding hi ka cih a, ka hihpih zawh mahmah kei. Aw, mihing tha tawh hih zawh loh ding hi mah hi ven. A poimawh penpen in ah kei a tua ci a, a mawh hi veng aw i kicih a, i kitheih pen Topa deih pen hi guai. A banah pai ni aw. Buaina kinei in ah kuamah kiangah lah kigen ngam loin, i nuntakna khau bangin kikai awk ta in buai hi hang. Buai hi hang. Keimah zong Pasian na ka sep khit zawh zong e, ka nuntakna a hi ci to ding sa kei vo. Ka buai hun tam lua, midang ka gen ngam loh hun tam lua e. Khau banga kikai awkin tui bangin dat nin in ah bangmah kimu nawn loin, aw, a bangci ka le ci in ah sungtawngah hong hencip, hong khihcip hih hun a om hi hang. Ahi hangin ka gen nop bang om hiam cih leh maw, eimah in lah hih zo lo, eimah in lah phelkha zo lo. Ahi hangin lah la phelkha nuam. Khat veivei ciangin maw, i lungkham taktak leh maw, gik a cin gik hi ei guai. I awm sung gik in maw. Ahi ka experience khat hong gen ning. Tua zahtakah i lungkham ngeungau ciangin maw, khukdinin bokkhup in ah i aw a sungtawng pan la ding e. Bang cih ding? Topa, lungkham tak hi ngei maw, ci ngeungau leng tua maw, nat dawn hoih mahmah. Ka tuahkhak thu hong gen hing, Topa'n hong hopih nget ta hen. Eimah lah kipisian thei om nawn lo. Pawlpi ah lah tavuan lah nei. I tavuan i paipihpih hangah lah eimah ah bang i mawhna pen om giugiau. Eimah zong ei siangtho loh lam kithei. A tawptawpna siangtho lo zong kisa nawn loin, a siangtho lopi mah mawhna la semsem. Pasian ah lah kipia toto, biakna lah music tum bang tum, tavuan teng la sem toto zel. Aw, ka gen nop em cih leh maw, na buai ve, kei zong ka buai ve leh. Tuni in ah maw, hih teng khempeuh khau bang a kikai awk khempeuh en phel ni ci leng, kikai awk semsem in, khat veivei ciangin mi kiangah va kisuan ei, counselor te va kisuan ei. Lawm, ka buaina tua hi ci leng i lawmte hong phisiansak thei tuan lo. Ahi hangin tu zan hong gen dih ning ei maw. Jesu tawh na kizopna hong dal ahi tua mawhna na kantan theihna dingin ah siavuan i zot ding khat om a, tua siavuan pen cikmah a lawhsam ngei lo Nazareth Jesu in tu zan in ah na buaina khempeuh hong lakkhiatsak in, inn lamah lungnuam takin hong ciahsak nuam hi. I biak Pasian min thang ta hen. Le kiniamkhiat takin hih hong ngaihsun sin aw le, nangmah ah na buai ngeungeunate, zan ihmu thei lo mete, ka lai gelh ngei bang om hiam cih leh maw, zan ka ihmu thei kei a, laikhun tungah, zalna laikhun tungah ka lungsim vak kawikawi in ka lungkham mahmah a, hih ka lungkham gentheihna khempeuh hong theihpih ka lukham bek hi cih lai gelh ngei hi ing. Khangnote in deih mahmah in share ziahziah uh hi. A khiatna bang, aw, keimah bang bek a ka haksatna koh ding om lo, ka lukham tung bek ah kap ngaungau khangno tampi tak om ahi ve maw ci ing. Lai pawlkhatte bang maw, khangnote in lim share lua, 1K bang pha thei, lai a ki-share bekbek, share, 1K share. A khiatna bang, a lungleng tam, a lunggim tam mahmah ahi ve maw ci in. Hihte kiangah tha ka piakna le keimah mah tha ka kipiakna bang hiam cih leh maw, hih i haksatna khempeuh siavuan lawhsam ngei lo Nazareth Jesu kiangah paipih leng tu zan in ah i van gik khempeuh hong lakkhiatsak in, zangtakin i nuntakna, a beisa mi i gengente aman hong gensak nawn lo a, a beisa mi i et-ette aman en nawn lo a, tu-a panin ka ta thokik ta a, siangtho in mainawt ding cih ciang bekin hong ciamteh. Khatvei tuni in ah Topa maipha zongin kalsuan thak ni. Topa in hong hopih ngiat ta hen. I bangin ci, bang hiam cih leh maw, Jesu in tua thu, hih thu a zak ciangin amaute kiangah, cidamte in siavuan kisam lo uh a, cina mite bekin kisam uh hi. Tuzanin Jesu kammal bang om lai. A thahatte a sam dinga hong pai ka hi kei a, mite pampaihte a sam le thahatna a pia ding le a kikhelsak hong pai ka hi ci. Tua lian pen bang hiam cih leh, cinate in ah siavuan kisam a, cidamte in kisam lo hi. Cina mi bekin siavuan kisam uh hi. Mite in a zahtak mihoihte a kisik nadingun a sam dingin a hong pai ka hi kei a, mite in a pampaih mite a kisik nadingun a sam dingin a hong pai ka hi. A khiatna bang hiam cih leh maw, Jesu in ah maw tuni in e, aw kei a mawh hi ing. Ka thanemna om. Jesu in ah hong damsakna ding keima lungsim sungah liamma om. Ka kha liam hi, ka kha liam hi. Nidanga ka thahat bangin thahat kik nuam ing ci a, lunggulhna a neite kiangah hong pai dingin Jesu hih lei-ah hong pai a, tua a nasep pen tuni dong mah hong sem lai in. Tu laitakin na maivua a kicing lo pen mungsan in ah na buaina teng tawh Jesu zuan mai in ci-in ah hong sam hi. I biak Pasian min thang tawntung ta hen. Midang kiang pai leng maw, i buai ngaungaunate maw, sum in phisian khol lo hi ei guai. Khat vei bang pa gual khat ka naseppih khat in ka buaina hong dong ahi ve. Kei zong buai lua tua laitakah, Mungsan aw, hong huh ning. Thu ahih leh a thu tawh hong huh zo ning. Sum ahih leh sum tawh hong huh zo ning hong ci e. Sum le thu lam hi kei. Sumtawng thu hi ci-in ah ka buaina khempeuh Jesu in hong gualzawhpih in, tuni a dong hi. Ka gen nop bang, i tuah thu kibang kei inteh. Ei maw, mi pawlkhatte en leng maw, lungnop tuak tak ei kici hi. Nung deuh ma lawmte ka kihopih, Malaysia a om ngei mah ahi ve. Amah video kizaih, story, My Day status upload ziahziah, nopsak tuak lua. KTV a painate khong post ziahziah lel. Laikhak ka hi ve. Aw, nang bel nopsak tuak ci ei, hampha ci ei ka cih leh, kei maw nuamsa lo. Ka inn lam ka lungkham lua. Lungkhampi in ka om hangin ah tuni in ah lungnop thei bangin ka gilawk hi a, lungkhamnate Facebook ah ka lahlah hangin mi hong hehpih taktak hi tuan lo hi ci hi. Tua ciangin ah mi in ah ka lungkhamnate hong theihpih lohna dingah a nop theithei ah a koih hi. Ka sungtawng ka lungleng lua hong ci ngeungau hi. Ngaihsun ni leh, i leitungah i lawmte kiang i buainate hilh leng maw, i lunglennate khawng gen leng maw, sihna hangah i lunglennate khawng maw, kha nih khit ciangin zong hong hehnem nuam nawn kei uh e. Ka gen nop bang hiam cih leh maw, tuni in ah Jesu a lawhsam ngei lo siavuanpa in tu zan in ah dam lo khempeuh, khalam dam lohna nei khempeuh a thakin tha hong pia nuam a, hih i thugen, sorry, tua revival i neih kal khat sunga ding khempeuh in ah hong kipumpiak in, hih hun sungin nangmah kong lawng nuam hi ci-in Topa'n tu zan hong hopih, biak Pasian min thang ta hen. Tu zan in khat vei ngaihsun kik dih ni e. ZAC a i thugen khempeuh tu in ah a follow up hi hang a, a ban a kizom to deuh hi a, sermon kibang kigen to lo ding e, tu in ah khat vei ngaihsun dih ni. Topa aw, a thuk zaw in ah nangmah hong ciam nuam mah ing ei tuni in. Chris Tomlin in bang la sa hiam cih leh, "Come home," hong ciah in, ama ang sungah a khut zalsa in om hi. Tua ciang bang hiam cih leh, amah in ah a phi ne hi ci. Sorry, ka om man lo, mei nang tel siam un la. Chris Tomlin la bang ci hiam cih leh, amah a khut kihongsa in om hi. "Come home running." Hong ciah in, taikawmsa in hong ciah in. Bang ci? Amah in ah na dotna khempeuh a phi nei hi. He has the answer you are looking for. A phi na zonzon, a phi na dotdot teng khempeuh amah om hi. Topa kei a bang ci, Topa a bang ci i cih teng khempeuh tuni in ah aman om in ah, a hang hong gen lai ni ngei maw? Tuni bang hang hiam Topa in hih bang in ah a haksatna thuakte, khalam liamna a neite bang hangin Topa'n hong huh nuam a, bang hangin hong panpih nuam, a hang khat om hi, hong it hang bek hi. Halleluiah. Nu in ah a ta a it sangah a nasia zaw hong it pa in tuni in ah hong pai in ci hi. Khangnote in tua buaina pen thuk lutpih semsem in guihtheih khamtheih paipih uh hi. Hih hong gen ni ngei maw? Hih hong gen ni ngei maw tuni in ah? Guihtheih khamtheih lamah gen ding hi leng, honkhat mah na ciam ing. Leitung ci le sa lamah e, nu le pa gamtatna lamah e, hehpih takin neu muh kei un la. Ahi hangin maw ka gen nop bang, sum le pai a ci leng e, innkuanpihte a kigu thei, sum nakpipi tawh na om kisa in ah na kigamta lua hi. Hong gen ni ngei maw? Leitung lama gamtatna ah e, nuamta kei ci-a khitui luanna om ngei lo hi. Leitung gualnopnate ah maw, nuam tak ei ci a khitui luanna om ngei lo hi. Bang om lai? Nupa kal gei theih loh kal ah a na buai sim giukgiak khawng i om na. Lawmte khatvei lai hong, man hong tin uh ai ve Facebook ah. Zawh ngeu nih a ki-it mahmah hong tin uh ai ve. A khat ah zawh ngeu nih a kitawng naitak om ai ve. Social media a la a ki-it mahmah dan, mi muh lohna a la a kitawng laitak dan ci uh ai ve. Hi lua hi, man lua hi. Ka gen na bang ci maw tuni in ah, ei buaina khop tek om hi, ei buaina khop tek om hi. Tua kawmkal ah leitungah mi nopsa takin ci ei maw, leitungah tuate aw hampha tak ei maw na cihte in maw, leitung gualnopna nuam tak ei ci a khitui luanna om ngei lo hi. Hih teng khempeuh buaina nei in ah na kantan nuamna khat i leuleu buaina bang hiam cih leh maw, hong san kei ka buaina hong gen ning a ci, aw gen aw ci. Biakna mahmah kin thei nawn lo, ka lungsim ah om thei nawn lo. Biakinn ka kikhop hangin ka lungsim ah om thei nawn lo in, Pasian thu mahmah kin kikna om nawn lo. Hih ka buaina pen hi ci hi. Aw le, tu in a tua teng khempeuh buaina na neih ah leh hih en leng lampi ding hong kilak ding hi. Topa in ah ni guk sungin ah van le lei bawlsakin a ni sagihna tawlnga hi ci i theihsa hi. Mihing pen bang ni ah bawl a le cih leh ni guk ni ah bawl hi. Topa gelsiam sa lua ing tuni in. Bang hangin ahi a ni khat ni khawngin mihing bawl le e, nungta thei lo ding hi ven vete. A ni nih ni khawngin mihing bawl le e, nungta thei lo ding e. A ni thum ni ah zong bawl le nungta thei lo ding e. Topa in ah mihingte a kisap khempeuh gelkholhna kicing takin ah neito deudeu, neito deudeu in ah mihingte a kisap khempeuh om ta maw ci ciangin ah a ni guk ni ah mihing piangsak hi. Pasian i gelna pen lem kei si, kituak kei si cih om peuhmah lo hi. Tua mah bangin tuni zong nang zong maw, hih na buaina teng khempeuh panin ah amah na upna ka leh aman lampi thei hi. Halleluiah. Ni tu in ah hong gen, hong ngaihsun le tuni in ah, aw Topa, keima ka haksatna banga koici lak kik ding ka hi ci tampi takte ei lupna khan ah thanem in ah i om hun tam mahmah ding hi. Ka gen nuam ci leh maw, den a Topa in ah na a bawl, ni guk sunga a bawlsaknate panin ah mihing a bawl dan tuat ziau lecin, aw Topa awi, hih ci diamdiam to hi lo maw? Le hih bangah a kalsuan to diamdiam Topa, tuni in ah kei nuntakna na hong sem sin lo ci-in ah na phal masiah aman force tawh hong sem thei lo hi. A na man hong sem thei lo e. Hei, piangthak ko nang, hong ci thei lo hi. Bang hang cih leh maw, Satan vangliatna gamah om hi tak cianga. Ahi hangin bang om kibang kisam, Topa le tu in ah hong sem o keimah, hong kipia ta mai ing ei. Ka lungleng lua ta, ka lungzuang lua ta, ka kha cina, ka lungmeima nang mang zuang ci a na kipiak ciangin ah aman a hi sep toh diamdiam pen nangmah hong koih to thei a, tua na haksatna panin ah lampi a man thei hi. Bang hiam cih leh maw, Topa a hoih dan maw, Satan in ah a suksiatsa hih i lei pumpi pen. Lawmte khat hong piangthak ahi ve. Sutawntawn a piangthak ahi ve mah. Bang gen hiam cih leh, aw hih a muat lel ding ka taksa, zu in a suksiatsa, Topa in hong sang lai in hong bawl phatsak a, sawt nungta lo ding hi mah ta se leng ka kha ding cidamna hong pia manin ah nakpi takin ah ka lung a dam hi ci. Tuni in ah le Satan in ah hong suksiatsa na pumpi, Satan a suksiatsa na lungsim, Topa in tu in ah a khatvei a lui teng khempeuh nusia in hong puahpha kik nuam hi. Hih hong ngaihsun o leh, tu in ah kei kum 27 hi ing, nang kum bangzah na hi tam thei khang. A beisa khempeuh ah a hoih lo ka na nutsiat toh deudeu teng khempeuh, Topa in ah bang gen hiam cih leh maw, tuni in ah, ka ta aw, KLA siang kikhawm teng khempeuh aw, hih a beisa puahpha dingin ah sakai lua ta, buaihuai lua ta. Hih a beisa teng khempeuh hih ci koih inla, tun a thakin tho inla, kei hong zuan uh leng ci. Halleluiah. A thakin pai ni ci hi. A thakin pai ni ci hi. Bang hang hiam cih leh maw, a sisan manpha tak tawh a hong leisate, amah hong sihna hangin tua a thanem khin, tua a kikai awk khinsa na nuntakna, na piahtana khempeuh hong phisiansak nuam hi. Khangnote, nu le pate, hih Mali leitangah Topa tawh ka lengkhawm nuam hi. Jesu tawh ka lengkhawm nuam hi, i ci dia. Hong gen ning aw. Leitung gualnopna a sem a zang ziahziah, nuamtak ei ci-a khitui luang khat zong mu ngei lo ing ka ci ve. Khat zong mu ngei lo hi. Ahi hangin maw, Jesu sungah nuamtak ei ci-in ka khitui luang hi. Biak Pasian minthang ta hen. Tua nopna koi cik zaw tuni in ah tua hong ciam dih ve. A ciam ngei zong om ni, khatvei ciam kik dih ni. Bang hang hiam cih leh maw, tu in ah maw, hih teng khempeuh hong thuakna hangin Topa in ah nuntakna thak hong pia kik nuam hi. Nuntakna thak. Mite in bangbang gen mah ta se leh, Satan in ah a deih bangah a suksiat gawpsa na kha nuntakna, hih na leitung pumpi taksa mahmah zong e, Topa in a thak in ah tu nang puahpha kik nuam hi. Tua puahphat dingin i phalna ka le tu zah in ah Topa in eite tha hong guan ding hi. Hih zahtakah hong thuaksak pa in ah hih munah hong nutsiat sawm lo hi. Hih zahtakah hong thuak khit ciangin ah Satan tawh kituhin, Satan in hell ah paipih sawmin, Topa in ah vangamah hong paipih sawmin, kituh thapai uh a, tua kawmkal ah Topa in ah a kikai awksa le Satan suksiatsa khempeuh teng hong phisiansakin, kei lamah ci-in hong sam hi. Tu zah in ah ama kiang pai lo ding hi hiam? Amau mawh gamtatnate a vekin ka mu khin hi ci. Topa in i mawhnate a mu lo, a thei lo hi lo hi. Topa in kei hong sang lai, ka mawhna thei lo ai tam ci hi lo hi, thei lua hi. Theipi mah hong it hi. Halleluiah. Khangnote, biakna a kizang veve ci, biak khong a zang sim khong i om lai na. I om lai na. Biak dawn kiaukiau thei kawma, active taka om e. Makai lam, nu le pa lamah e, sum le pai khong sen man khol lo. Bang om lai? Sawma khat khong man khol lo. Tua pi a Topa in tuni hong sang lai. Topa in ka sum le pai nek simte thei lo maw le, ci kawh thei lua hi. Theipi mahin tuzanin hong angvan hi. Khatvei kalsuan kik ni guai. Thutak ahi maw i gen? Thutak ahi maw tuzan i gen? I hun hoih nawn lo hi. Jesu i neih kei le tu hun petpet ah Jesu i neih nai kei lai le aw. Amau mawhna gamtatnate a vekin ka mu khin a, ahi hang amaute ka damsak ding hi. Halleluiah. Ka damsak ding hi. Amaute makaih in ka hehnem ding a, a dah a kapte hehnem in ka lungdamsak ding hi. Tu-in ah mawhna hanga a na thanem khinsa, Satan in ah a na sukzan cipsa, kei bel khat pa in bang ci ngei, counseling ka neihna uah, U Mung San, kei bel maw, Topa i maisak tak zong hi nawn keng, ci-in ka mai zong en ngam loin Paren Pau lam en in ah khitui tak datdat, tak datdat e. Tua ka muh lian ciangin maw, kei zong ka khitui luang hi. Topa bangzah takin na sa ding. Tua pan khi Paren Pau lam en, U Mung San, ka mawhnate maw gen taktak ding hi leh, mawh maisak tak zong hi nawn keng. A tuate tata a damsak dingin le tha a pia kik dingin Topa in tuzan in ah hih munah hong paipih mi in ah, khai guai le Topa, Satan a dingah ka na piak den kei, ka lungsim kong khak pen nang lamah kong hon ta hi. Nang hong lut in aw Topa, ka lungsimah hong lut inla, nangmah keimah a lian pen hi in ci ni. Bang hang hiam cih leh maw, sisan tawh hong leisa hi hang. Hih bangin hong tuat hong gen dih ning. Nung lamah motivation TV khat ah mu ka hi ve, video khat ah mu ka hi ve. Hih pen Pasian thu zong hoih mahmah in na ci ka hi ve. Dollar pek bangzah hi maw khat tel lian a professor pa in ah, hih bangin ah, khut ah koih ahi ve. Sang naupangte kiangah, hih kuan deih a ci, a peuh khut lam uh ahi ve. Deih maw ci he a ci, ciangin ah, tua a dollar pen nuai in ah, kuan deih la ci leh, kei ci ngeingai uh hi. Ciangah, la in ah, lei a koih in ah, sik in ah, a kak toh ciangah, leivui tawh bang in ah, sum hi ci zong kitheih nawn lo e. Nin kei ta e, tua bang mah, kuan deih la a ci leh, kei ci veve uh hi, bang hiam cih leh, dollar ahihna pen bei tuan lo hi. I gen a bang tuni in ah, mawhna hangah a na liam gawp mang ngeisa, nu le pa hangah, guite khamtheih hangah, lungsim liamliam, muk control zo lo. Nupi pawlkhatte maw, pawlkhatte a bil a lut in ah, a bil a khat a pai kha ci ve. Numeite tua ci lo, a bil a lut in a kam a pai kha in a kam pen pengkul tawh kibang. Tua teng khempeuh i suksiat gawpsa. Tua pen maw hong gen i ngeih maw? A sisan tawh hong tankhia ngaungau pa in ah e. Tua dollar pen e sang naupangte in ah a mel zong kibang nawn lo, dollar tawh zong kibang nawn lo, a ninpi sa mah ka deih veve a cih mah bangin ah amah i manphatna a value om laitak ciang tuni in ah maw, ei i manphatna pen e maw, eima om lo in ah hong deihpa lungsim Jesu ah om hi. Tua in ah a sisan a a tatkhiat eite pen ama muhna leitungah a manpha pente hi hang a, bangzah takah a kisia khinsa, taksa a poi khinsa, sisan na leng a siangtho nawn lo khinsate na leng Topa'n tuzan in ah hong ciah kik in, kong sang lai ci-in a manphatna amah om a, sisan tawh hong tatkhiatsa pen hong nutsiat sawm lo hi. Tuni in Topa, keimah hi ing a kisam pen. Ka innkuan a dingin keimah hi ing kisam pen. Ka pawlpi a ding keimah hi ing a kisam pen ci ni. I maw, Topa'n hong sang zo nawn kenteh a ci tata hi. Topa'n hehpihna a lah nop. Biakinn sungah tu in ah pawlpi makai in, ai, ama sungah mawhna ipsim nei, pawlkha mahmah lo, a mawhna kiphawk vet lo sangin, a mawhna lian mahmah a kei bel Topa maipha a zong ta zong hi nawn keng ci a, a kisik ngeungeute Topa tawh kinai zaw hi. Hih pa in nih nei le Ronaldo, leitungah bawlung siam minthang pente lakah hi in ah, 2009 lai in ah Manchester United te in ah, Real Madrid in ah, Real Madrid te in ah Manchester United te khut sung panin ah leitungah world record a break dingin ah dollar million 80 a lei uh ahi ve. Tam man ei mihing football kilei takah pen 2009 ciangah pen a tam pen uh hi lai hi. Million 80 man ahi ve hih pa. Million 80 man ahi ve. Bang om lai, hih pa a min ka gen khial tam a hong maisak un la, Gareth Bale maw, Bale maw, khat hi in cin, bawlung uk lo kei tak ciangin ah, 2013 kum in ah Tottenham panin ah Real Madrid in ah world record break le lo dingin ah Ronaldo sangah a tam man zaw in ah 85.3 million dollar in lei leuleu hi. Hem mai a. Tamte e. 85.3 million dollar pen a tam dan pen tam mahmah hi. Tua zah a tam hi ziau lel. Ciangin ah tua tegel sa a tam man zaw in ah bang lai hiam cih leh Juventus panin ah Manchester United in ah Paul Pogba pen dollar million 89 in lei leuleu hi. Hihte tam man mahmah uh hi. Hih teng thum khempeuh, hih teng thum i man pen dollar million 254.3 hi in ah, hih teng thum tena kong gen deuhdeuh a kileina dollar sum teng khempeuh tawh hih Lamborghini mawtawte 4000 val kilei zo hi. Tam man mahmah uh hi. Tua pawlkhatte in tam man tak mai ci hi uh teh, ken zong tam man sa hi ing. Tuni in maw, hih hong gen ning ei maw, hih teng khempeuh a kileina sangah a manpha zaw Jesu sisan tawh a leisa hi hang a, tuzan in ah hih bangah om dingin Topa'n hong deih lo hi. Denate bel maw, a dollar million 1000, million 8, million 80, million 82, 85 in kilei uh hi. Nang bel maw, vanpi a bawlpa, hih leipi a bawlpa in maw, a tapa sisan tawh hong lei ngiat hi ci-in ah, tuni in hih ciang dong a sisan neih khempeuh luangin, hih lai-ah maw, Paisan pawi a an nek kan an ne nawn lo hi. Gilkial mahmah in Gethsemane huanah thu va ngen in, a lawm a muan mahmah Peter, James, John te kiangah thu hong ngetpih o maw a cih pen a lawmte in thu ngetpih nawn na ihmutsan uh hi. Tua pek panin nawlkhin hi khin ta hi. A muan penpen Peter in ah amah na nusia lai, amah na leh a mangcin amah na taisan lai. Khuavot laitak hi-in a puante suahkhiatsak in ah van le lei a bawlpa pen hih bangin tuni in ah nang le kei mawhna hangin hong thuak ei. Tu-in a kisam bang hiam cih leh maw, aw thupi ei, lamdang ei, hih mah hi ka gen nop bang, hih zah cianga hong lei manpha mahmah i hih manin tua bang tawh Topa'n hong nusia nuam lo a, tuzanin ka kiangah hong pai kik inla, na lungsim kongkhak khatvei hong hon kik in hong ci hi. Tu-in ah i kisap pen in amah hi. Satan khut panin ah hong leikhia in, tua sangah a manpha zaw, tapa i sisan sangah a manpha zaw, Bangmah om lo hi. Vantung mite sisan zong ci lo in, ganhing sisan zong ci lo in ah, Tapa tektek i sisan tuzah in ah en nungheisan lai ding maw? Tuzan in Jesu itna tawh bul hong pan hi ing. Zingzan cin a ban zom dih hang a, hih bek ngaihsun dih ni. Hih Jesu in maw, tu i linglukhu hong khuksak pa in maw, ka ta, tuzan thugen nong ngai khempeuh hong pai kik in kei kiangah. Bang hang? Na nuntakna a kikai awksa kong lakkhiatsak ding a, na nuntakna lui khempeuh kong phiatsak, kong mangngilhsak ding a, keima min tawh a thakin kalsuan kik ung ci hi. Le, tu in ah eiteng tuzan in ah khatvei a thakin kalsuan kik lo ding i hiam? Topa, nang kong taisanna pan kidah kik ing. Singlamteh pua pua zo nawn mahmah lo in tukin singlamteh in a lu deng suk hi. Tuni in maw, hih lai munah na a sak penpen le a gentheihhuai penpen in a dang bang hi lo in maw, siktuk i likilhnate, a satnate sangin ah i mawhna hangin na sa zaw hi. Topa nong hopih ngiat ta hen. Life of Christ sungah bangbang gen lai hiam cih leh, mahmah hoih tin, i mawhna hangin nisimin a thakin Jesu liam den kei hi ci hi. Tunin pawlpi kitelkhialhnate hangin, nangmah te le mangguite kamthei omte, nangmah sungah a hoih lo, a siangtho lo, gitlohna om teng khempeuh hangin ah a thakin Jesu liam den kei hi. Khaiguai tuni liamsak nawn kei ni. Topa, van le lei na bawl a, na bawlsa nate in ko tuni hong susia maw? Tutung in ah nangmah a tel zaw in kong mu nuam hi. Nangmah a thuk zaw in kong mu nuam hi. Jesu maw, mu phot leng kimu semsem, kimu semsem nuam hi. A thu ah maw, lut phot leng maw, kilut semsem, kilut semsem nuam hi. Kileh kik ning aw. Tuzanin hih Jesu in dena i gen, kikhel nuam ing in ang kikhel thei mahmah keng a cite a dingin tuzanin Topan kong hong hong hi. Awle, tu in ah 2023 February lut ta hi hang. Hih 2023 kum kha khat bei pan hi. Kha nihna a lut toto hi pan hi hang. Topa adingin kipiaktak lai hi. Halleluiah. Topa, tuni in ah 2023 kum nang kong tel kum hi ngiat ta hen. Topa, nangmah kong lunggulh hi. Tuni in ah nang bek mah Topa kong lunggulh hi ci-in Topa kiangah tuzan a lungsim tak tawh ki-apte Topan hehpihna hong pia ding a, a kikhihcipte suahtakna ngah ding a, a kidelhcipte in suahtakna ngah ding a, kha lamah meima, Isaiah kammal bang le ka kha uh meima bang hi a, lu panin khedawn dong sathau kinuh loin kituam lo hi cih dan mah bangin ah, tua teng khempeuh, damlohna teng khempeuh Topan tuni in ah damna hong pia nuam hi. Hih i revival a mawkna omsak kawh, a hih theihna le tawp baih sawm ding hang a, zansim hong pai in, a banbanin pai to deuhdeuh ding hang a, Topan hih revival tungtawnin hong hopih leh cih pen ka thungetna lian pen hi. Ngam a ngaih i hun neih theih zah tua zah ci ni in ah, zinglam ciangin ah a nasia zaw thuk zaw in ah kalsuan to zel ni in ah, i hun neih lai khempeuh chairman te khut tungah ap kik ni. I genkhiat kammal i vekpi dan ciat dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen.